Хи фатеры цӕрын у нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтарты стырдӕр бӕллиц ӕмӕ ныр сӕ къухы бафтыд сидзӕр сывӕллӕтты ног уавӕртӕм ӕппынӕдзух сӕ цӕст дарынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ. Ацы хатт абалц кодтой Ӕрыдоны районмӕ. Ног фатертӕ дзы райстой дыууын аст бинонтӕ. Сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 1000 адӕймаджы. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Муриты Марат ацы бонмӕ ӕнхъӕлмӕ касти 10 азы дӕргъы. Уырнгӕ дӕр ӕй нӕ кӕны йӕ ног фатер афтӕ райдзаст ӕмӕ уӕрӕх кӕй у, уый. Дзӕбӕх хӕдзӕртты балӕвар кодтонцӕ нӕ хецауадӕ, хъӕбӕр дзӕбӕх ремонт ӕнцӕ, алчидӕр си ес, алцӕмӕй дӕр нӕ зӕрдӕ рохс кӕнуй, хъӕбӕр амӕй хуӕздӕр мӕмӕ уотӕ кӕсуй, берӕ рауӕнти нӕ ратдзӕнӕнцӕ. Фатертӕ сты цалцӕггонд, ифтонггонд сты ӕппӕт хъӕугӕ коммуникацитӕй. Зынгсирвӕзты ныхмӕ сигнализаци ис дзы стъол, бандӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр дзаумӕттӕ. Сӕ уындӕй цӕрджыты зӕрдӕтӕ райынц, сӕ цинӕн кӕрон нӕй. Кухонный мебельмӕ райстиан кухнимӕ, залмӕ ба райстиан телевизор. Вот там есть вот мебельтӕй шкаф, что-нибудь ма райстиан. Ремонт нравится? Да. Хъӕбӕр дзӕбӕхӕй, хъӕбӕр дзӕбӕхӕй скодтонцӕ. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ профилон ведомствойы специалисттимӕ сбӕрӕг кодтой фатерты уавӕр. Сӕ цӕст ахастой куыстыты хӕрзхъӕддзинадыл, аныхас кодтой цӕрджытимӕ, фӕнысан сын кодтой сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ фиппаинӕгтӕ. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕн компани ма хъуамӕ снывыл кӕна хӕдзары кӕрт, куыстытӕм сӕ цӕст дардзысты активисттӕ дӕр. Федтам цӕрӕн бынӕттӕ сидзӕр сывӕллӕттӕн. Федтам сӕ квартирӕтӕ сты, фатертӕ сты тынг хорз. Квартирӕмӕ бацӕуыны фӕндӕгтӕ кӕронмӕ конд нӕма сты, фӕлӕ загътой, гыццыл сывӕллӕттӕн дӕр дзы уыдзӕни бынат, цӕмӕй хъазой, фӕндӕгтӕ дӕр конд уыдзысты. Мах иу хатт ма ӕрцӕудзыстӕм ӕмӕ фендзыстӕм Йосы фарстайы фӕдыл. Хӕдзары ис 28 фатеры. Йӕ цӕрджытӕ сты Дыгур, Ӕрӕф, Ӕрыдон ӕмӕ Алагиры районтӕй сидзӕртӕ. Долго, к сожалению, но мы ежегодно наращиваем, скажем так, объемы. Ежегодно у нас на 10% увеличивается количество приобретаемых квартир. Касаемо 2020 года у нас было запланировано 73 квартиры, но удалось приобрести 76. Ну, естественно, понимаем объективно, что это не те объемы, которые бы хотелось бы, но мы будем стараться. Республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады ма рады лӕууынц 1000 адӕймаджы. Ацы аз хи фатертӕ райсдзысты 80 адӕймаджы. Хуасдзауты Алина, Галина Григорян, Игорь Войцховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.